Atentu ĉiuj, ekde nun ĉio estas registrita. Do, saluton al ĉiuj kaj bonvenon en la 93. SAT-kongreso, kiu estas iom aparta kongreso, ĉar ĝi okazas unuafoje en la historio de SAT per la reto. Kaj do ŝajnas ke estas io aparta por SAT kun Pollando, ĉar jam en 1987 devis okazi tie kongreso por la centjariĝo de Esperanto, kaj do pro politikaj kialoj tiam ĝi estis nuligita. Kaj ĉifoje do la kialo de nuligo estas konata de ĉiuj, temis pri la kronvirusa krizo, sed do iel ni ankaŭ trovos kontentigan solvon, ĉar se ĉio estos glata venontjare, ni povos festi la centjariĝon de SAT en la urbo de la naskiĝurbo de la kreinto de Esperanto, kio ankaŭ estas fakte tre bela simbolo. Kaj do ni devos dum tiu ĉi malfermo elekti funkciuloj por la diversaj laborkunsidoj de SAT, sed antaŭ tio mi lasos al Przemek doni diversajn informojn saluti nome de la OKOKO, kaj se iuj el vi volas saluti nome de diversaj instancoj, simple anonciĝu en la teksta fadeno, kaj ni invitos vin reŝalti la mikrofonon unu post la alia. Do, Przemek, mi lasas al vi la parolvicon. Bone, dankon. Mi ŝatus antaŭ ĉio nome de Bialistoka esperantistoj, Bialistoka Esperanto-Societo kaj la urbo Bialistoko, kiu ĉiam estas malferma je esperantaj gastoj. Saluti ĉiujn, kiuj venis, kiuj aliĝis al la reta kongreso, kaj mi tre dankas, ke vi estas kun ni. En la pasintjara SAT-kongreso en Barcelono li decidis, ke la sekva okazos en la naskiĝurbo de Zamenhof, kaj ĝi devis esti la unua kongreso de Sennacieca Asocio tutmonda en Pollando. Bedaŭrinde pro la cirkonstancoj ni ne povos renkontiĝi ĉe ni en Bialistoko. Estas kompreneble pozitiva flanko de tiu ĉi malgaja situacio, kiu estas, ke oni pli ofte uzas reton por elsendi programerojn de Esperanto-kongresoj, kaj espereble ankaŭ SAT en la estonteco pli ofte uzos tiun ĉi eblon. La Bialistoka kongreso tamen okazos venontjare en 2021 kun la numero 94, kaj mi iom simbole esperas, ke tiu numero 94 estos por ni feliĉa nombro, ĉar antaŭ 11 jaroj la saman numeron havis Universala Kongreso de UEA en Bialistoko, kiu estis tre sukcesa. Kaj do mi esperas, ke la anstataŭa kongreso virtuala estos fruktodona kaj kontentiga por vi ĉiuj. Dankon. Dankon, Przemek. Do mi vidis, ke en la teksta fadeno kelkaj komencas anonciĝi por Yes, pardonu, mia mikrofono estis malŝaltita. Do, dankon Przemek por la granda laboro farita por en urĝo organizi tiun alternativan solvon. Kaj do kompreneble ni ĉiuj estas novuloj en tiu fako de reta kongresado, do nepre estos diversaj mallertaĵoj ligitaj al la fakto, ke ni ne komplete mastras la ilojn, sed do supozeble ni sukcesos ĉion solvi kun iom da kunhelpemo kaj reciproka indulgo. Kaj do nun eble mi donos laŭvice petos reŝalti la mikrofonon al diversaj homoj, kiuj anonciĝis por saluti.
Do Bruno, eble se vi volas saluti nome de IFEF, estas la momento. Yes, yes. Nome de la Franca Fervojista Esperanto-Asocio kaj Internacia Fervojista Esperanto-Federacio (FEF), mi salutas la kongresanojn kaj deziras sukceson al la kongreso. Bone. Do dankon Bruno, kaj dankon al IFEF. Kaj ankaŭ Fabrizio volis saluti nome de iu organizo. Yes. Bone, mi salutas ĉiujn gekameradoj. Mi estas novbakita satano, mi ĉiam simpatias, sed mi aliĝis antaŭ nelonge. Mi salutas nome de neregistara organizaĵo, kiu ni fondas en Barra do Garça, sudokcidenta de Amazonio. Ĉu ne estas Novbabela Amazonio. Kaj nome de Heroldo de Esperanto, estas gazeto kiu mi eldonas. Nuntempe estas neaktiva por multaj problemoj, sed mi baldaŭ lanĉos la retan version. Kaj mi estas konata eble kiel preskaŭ ĉiuj de vi kiel la ex-redaktoro de la revuo Esperanto. Mi estas posteulo de Stano, ĉu ne? Kaj por fini, mi volas informi al vi ĉiuj, ke mi jam korespondi kun Vinko kaj kun kamarado sekretario de SAT, ĉar ni volas okazigi ĉi tie en nia urbo en 2024 la SAT-kongreso. Ni kandidatiĝas kaj poste eble mi povos paroli pri tio en la laborkunsido de la komitato. Dankon al ĉiuj. Dankon Fabrizio. Do mi vidas ke Carlo Minaya ankaŭ havas ian oficialan saluton por transdoni. No, mi salutas nome de la Academio de Esperanto. La Academio ĉeestas ĉiam kaj ĉie kie estas la lingvo. La Academio kutime havas sian plenan kunsidon dum la universalaj kongresoj, kie ĉiu en la publika kunsido ĉiu ajn povas turni demandon al akademianoj. La Academio de Esperanto ege atentas kaj ĉiam atentis al SAT-kongresoj, kaj ni devas diri ke la plej grandaj akademianoj estis ĝuste satanoj. Ni mencias nur profesoron Varangian, sed ankaŭ Regulo Perez estis elstara akademiano. Do, ke la akademio troviĝas hejme en SAT-kongreso, tio estas ordinara situacio. Dankon. Do dankon Carlo, kaj dankon al la Akademio. Kaj ŝajne ankaŭ Mio Mirka volis saluti nome de esperantistoj en Beogrado. Do mi petis reŝalton de via mikrofono, Mio Mirka. Mio Mirka, ni ne aŭdas vin, ŝajnas ke vi ne reaktivigis vian mikrofonon. Saluton, ĉu vi Saluton. aŭdas min? Nun jes. Yes, dankon, saluton al ĉiuj. Mi deziras salutan vin je la nomo Serbaj Esperantistoj, kaj mi estas feliĉa, kaj mi denove povas vidi mia karaj geamikoj, kaj mi deziras grandan sukceson ĉi tiu kongreso, kaj mi esperas ke denove mi vidis pli bone. Tio estas krizo en tuta mondo, kaj ni ne povas vidi unu en aliaj, kaj ni povas paroli kune. Ĝis. Dankon. Do dankon Mio Mirka. Ankaŭ Marco el Nederlando volas saluti nome de Esperanto Nederland.
Saluton, mi estas Marco, estas mia unua SAT-congreso, kaj mi salutas nome de Esperanto Nederland. Mi deziras sukceson al tiu ĉi kongreso, kaj mi esperas baldaŭ povi revidi vin realvive. Dankon. Kaj Dieter volas saluti nome de komunista frakcio. Yes. Ĉu videbla mia vizaĝo? Do saluton de komunista frakcio. En tago de lundo. Lunda tago estas la konveno, laŭ la programo. Do mi invitas ĉiujn. Dankon Dieter. Estas ankaŭ Esperanto-porto, kiu volas saluti. Saluton el Loporto, kiel vi povas vidi estas kelkaj ĉi tie, do mi tre ĝojas vidi vin ĉiujn. Bone, saluton al vi ĉiuj. Do kaj mi aldonas ke la paca movado de mia loĝregiono ankaŭ salutas la kongreson. Do, se momente ne... Jes, do Guy volas saluti ankaŭ nome de la ekologisma frakcio. Guy Martin. Yes, saluton al ĉiuj, kaj mi salutas la kongresantoj nome de la ekologisma frakcio. Do, ĉar Paŭlino ne ĉeestas nun. Kaj kisojn, brakumojn, virtualajn, ĉar ni ne povas reale al ĉiuj kamaradoj. Dankon, Guy. Do la portosanoj aldonas ke ili estas malavare gastigitaj de la Universitato de Oporto. Do se ne estas pliaj salutoj, tuj mi donos kelkajn ĝeneralajn klarigojn por la novuloj pri la funkciado de SAT-kongreso ĝenerale. Do SAT-kongreso estas membrokunveno de satanoj, do en kiuj estas diversaj decidpovaj kunvenoj por la asocio kiu okazas, sed ĝi ankaŭ estas ĝenerale loko malfermitaj al ĉiuj partoprenantoj. Do la regulo estas ke ĉiuj, ĉu satanoj aŭ ne, devas sin senti hejme en la kongreso, kaj ĉiuj estas bonvenaj partopreni kaj interveni en ĉiuj kunsidoj. La nura privilegio de membroj de SAT estas simple ke okaze de voĉdonoj nur la voĉo de satanoj validas por aferoj kiuj rilatas al la socia vivo. Sed pri la cetero ĉiuj aliaj estas bonvenaj interveni. Kaj do por praktike organizi tiun diskutadon dum la diversaj laborkunsidoj, ni bezonas elekti formale kongresajn funkciulojn, do inter alie presidantojn kiuj zorgos pri la dispartigo de la paroltempo dum la laborkunsido kaj pri sekvado de la tagordo, kaj ankaŭ membroj de la proponkomisiono kiuj preparos du dokumentojn kiujn la kongreso kutime redaktas. Do unu estas gvidrezolucio, kiu estas la interna laborplano de la asocio por la tuj venonta jaro, do interna dokumento, kaj la dua dokumento estas deklaracio do direktita al la ekstera mondo, do esperantista kaj ne esperantista, kaj tiu dokumento kutime estas tradukita al diversaj naciaj lingvoj. Do tiujn du dokumentoj oni pretigos dum la kvara laborkunsido, kaj devas esti kelkaj kuraĝuloj kiuj antaŭpreparas la tekston surbaze de kiu ni fin interkonsentas dum la lasta laborkunsido. Do rilate voĉdonadon, kutime ni ankaŭ havas voĉdonkomisionon, sed do ĉifoje eble nepre estos necesa, ĉar Zoom ebligas rekte
recte nombri la voce in automate per creado de sondado, do ni ne havos fakte striktan manieron kontroli ĉu nur satanoj voĉdonas, ĉar teorie ĉiuj povas voĉdoni en tiaj retaj balotoj, sed do pri tio ni devos ĉifoje almenaŭ fidi al la partoprenantoj, ĉar ni ne povas trovi manieron, mi pensas teknike, por ke nur la satanoj partoprenu en tiuj opinisondadoj. Aŭ alia solvo estas peti tradician levadon de manoj, kaj ke ĉiu indiku sian satmatrikulon apud sia nomo por esti certa ke nur satanoj voĉdonas. Do, rilate presidadon de laborkunsidoj, fakte mi jam petis de kelkaj personoj ĉu ili konsentus fari la taskon, kaj do ni havas jam tri kandidatoj kiuj estas pretaj labori pri tio kaj spertiĝis pri tiu afero dum la pasintaj jaroj. Tio estas Shana el Porto, Sayoa el Barcelono kaj Roger ankaŭ el Porto. Do Roger kaj Shana presidis en Barcelono jam kaj Sayoa faris tion en antaŭaj jaroj, do eble ili prezentu sin ĉe la ekrano por ke ĉiuj partoprenantoj vidu pri kiuj temas. Do, yes, mi estas Sayoa. Saluton. Do, mi estas Shana, mi ne scias ĉu vi vidas min. Yes, Suarez, no? Yes. Saluton, que mi estas Roger. Saluton al ĉiuj. Saluton. Do, ĉu aliaj homoj volus eventuale prezidi laborkunsidoj? Aŭ ĉu vi akceptas la kandidatiĝoj de tiuj tri kamaradoj? Do, ĉu Przemek vi povas krei opinisondon por ke ni tuj vidu kion opinias ĉiuj, ĉar ŝajne neniu aŭdacas esprimiĝi. Do, Dieter aplaŭdas, mi supozas ke tio estas aprobo al la kandidatoj. Ĉu aliaj volas same esprimi sian konsenton? Do, mi vidas ke efektive en la kanalo kelkaj diras yes. Bone, en ordo. Do, nun estas voĉdonado kiu ekas, do vi povas diri ĉu vi konsentas aŭ ne, kaj ni vidas ke la voĉdonoj rapide alvenas. Do, bone, dankon Marko. Do, mi vidas ke 50% voĉdonis, sed kompreneble ne ĉiuj estas satanoj ĉi tie, do eble jam pli malpli atingis la finon. Ĉiukaze la rezulto estas absolute senambigua. Do, pri proponkomisiono, ĝis nun ni havas unu kandidaton, kiu ankaŭ estas homo sufiĉe sperta pri tio, kiu estas Gary. Do, Gary, mi petas reaktivigon de via mikrofono. Saluton, mi esperas ke vi aŭdas min. Ĉu vi aŭdas min? Tre bone. Bone. Estas en ordo. Yes, mi konsentas.
Do dankon Gary, kaj do ĉikaze mi tute ne havis tempon trovi aliajn kandidatojn, do Ricardo Biurun diris ke li ne povas, ĉar li estas en loko kie la retkonekto ne estas bonkvalita, ĉar li faris tion ankaŭ pasintjare. Sed do se inter la ĉeestantoj estas du aliaj kiuj konsentus labori kun Gary pri tio ĉi, estus ege bonvene. Aliokaze mi ĝis morgaŭ devos per la reto aparte serĉi kandidatojn, sed se estus volontuloj, estus tamen pli bone. Gi, ĉu eventuale vi pretus labori pri tio? Do vi devas reaktivigi vian mikrofonon. Do ŝajne nun ĝi funkcias. Mi ne bone sekvis aŭ komprenis pri kio temis. Pri la proponkomisiono. La proponkomisiono, jes, do mi bonvolas, sed mi ne certas ĉu mi partoprenos en ĉiuj kunsidoj dum la semajno. Do kelkfoje mi ne ĉeestos. Sed do tamen mi restas hejme dum la semajno, sed de tempo al tempo mi ne ĉeestos. Bone. Ĉu aliaj volas provi tion kaj ankaŭ planas ĉeesti dum la plej granda parto de la laborkunsidoj? Bone, mi povas proponi min. Bone, dankon Przemek. Do tiam ni havos jam skipon de 3 homoj. Ĉu estas pliaj kandidatoj? Unufoje, dufoje, trifoje? Se neeble ni starigu alian opinisondon pri tiu dua demando. Ĉu vi povas ĝin vortumi? Do ĉu vi akceptas la kandidatiĝon de Gary, Przemek kaj Guy por la proponkomisiono? Bone. Tio estas tasko de proponkomisiono, tion vi ne diris. Do mi diris ke la tasko de la proponkomisiono estas kolekti proponoj kiuj utilos por kompili kaj la deklaracion kaj la gvidrezolucion kiun ni diskutos dum la lasta laborkunsido. Do la deklaracio estas direktita al la ekstera mondo kaj la gvidrezolucio estas la laborplano de SAT por la posta jaro. Kaj kiu rajtas fari proponon al la proponkomisiono? Ĉu ĉiuj SAT-anoj aŭ ĉiuj partoprenantoj aŭ kiu rajtas? Do ĉiuj SAT-anoj tute certe, do pri partoprenantoj dependas de la propono, ne havas senso ke ne SAT-anoj petu de SAT-anoj ke ili faru ion apartan, sed pri deklaracio ekzemple, do povas veni ankaŭ sugestoj de ne SAT-anoj. Do ŝajnas ke 41 personoj voĉdonas favore
al la tri candidatoi. Do koran dankon al ili por la preteco labori pri tio. Do pri voĉdonado ŝajnas ke la voĉdonado per opinisondo kontentige funkcias. Do ĉu ni restu ĉe tiu sistemo sen creo de aparta voĉdonkomisiono ĉiare? Do eble ni ankaŭ pri tio principe voĉdonu, ke ĉu oni akceptas la principon de voĉdonado per opinisondoj? Do Ŝana petas la parolvicon. Esta problema. Pardon. Pois-me aqui? Saluton. Estas eta problemo pri mi, pro tio ke ni partoprenas kune. Yes. Do mi ne scias kiel solvi ĉi tie. Yes, do kelkaj sugestas al vi solvojn. Ŝana havi nur unu mikrofonon ŝaltitan en la salono. Do intertempe vi povas vidi ke 41 personoj konsentis ke la voĉdonado okazu per la opinisondadon de Zoom. Do ankaŭ pri tio la afero estas estas plene klara. Do iuj demandas ĉu oni povas scii la nombron de voĉdonantoj, sed ŝajnas ke ĉiuj partoprenantoj povas konsulti tion. Jes, mi komprenas la demandon de Ŝana nun. Efektive, se vi estas pluraj voĉdonrajtaj personoj en unu salono, vi simple en la teksta kanalo indiku ke vi voĉdonas por pluraj personoj samtempe. Diru por kiom da kaj tiel ni ĝustigos la nombron por la protokolo. Do ekzemple nun kiom da vi estis satanoj voĉdonantaj en la salono? 3? 4, bone. Do mi notas ke entute 44 voĉdonis finfine por la opinisondo. Kaj do lasta formalaĵo estas elekto de protokolanto, de protokolantoj, kaj do kutime mi
prizorgas la ĉefan parton de la protokolado, sed bezonas tamen ke estu iuj aliaj kiuj relegas, do kutime ili povas kompari mian dokumenton kun la tajpitaj notoj de la kunveno, ĉifoje estos eblo kompari la protokoladon kun la registraĵoj de la kunveno, sed do simple ĝenerale ofte estas nur kelkvorta, estas nur trarigardo de la jam redaktita dokumento. Kaj do foje Masakato zorgis pri tio, sed ankaŭ aliaj povus eble partoprenu, do kiu simple konsentus relegi la resumon de la laborkunsido kaj kunrespondeci pri la fakto ke oni ne lasis el ĝi gravajn aferojn kaj ke ĉio direnda tie aperis kaj estis bonorde prezentita. Ĉu mi rajtas diri ion? Yes, diru Masakato. Dum la tuta semajno mi ofte malestas hejme, do mi ne povas sekvi tutan programon. Pro tio mi ne havas memsidon certigi la protokolo estas ĝusta aŭ ne. Do tiel eble mi ne taŭgas ĉiare por Bone. do ĝis la lastaj jaroj certe mi faris tion post la kongreso, ĉu ne? Kaj sed ĉiare mi havas pro la aferoj ekster la domo, kaj dum la semajno ne ĉiam mi povas esti antaŭ la komputilo, do mi bedaŭrinde ĉiare ne tre taŭgas. Kaj ankaŭ teknike mi estas tre malbona, kaj ankaŭ mia amiko nun helpas kiel paroli, uzi mikrofono aŭ kiel aŭdi kaj teknike. Mi estas tre malbona teknike. Ĉiare mi ne tre taŭgas. Do iu alia ne anstataŭ mi, certe kelkaj ĝis nun 3 aŭ 4 protokolantoj, ĉu estis, ĉu ne, laŭ mia memoro, aŭ ne? Yes, fakte ankaŭ Rob faris dum antaŭaj jaroj tiun kontrolon. Sed lastatempe pro maljuniĝo kaj eĉ malsaniĝo miaj okuloj kaj oreloj ne tre bone funkcias. Tre bedaŭre mi tuj vidas la lian vizaĝon, tamen la literoj, kiuj aperas en la komputilo, mi tre malfacile vidas. Miaj okuloj tre malbone funkcias. Pardono. Iu aliaj pli taŭgaj, kompetentaj kamaradoj anstataŭ. Do, dankon por la klarigo, Masakato, kaj mi tute komprenas viajn argumentojn. Do, Ŝana denove petis la parolvicon. Ŝana, ĉu vi aŭdas nin? Mi aŭdas vin. Ĉu vi petis la parolvicon aŭ nur lasis la manon levita de antaŭa fojo?
Jes, do Guy demandas ĉu mi povas resumi la diraĵon de Masakato kaj aliaj diris ke ili ankaŭ ne bone aŭdis. Do laŭ tio kion mi komprenis, Masakato klarigis ke ŝi ne pretas kandidati ĉifoje por certigi la ĝustecon de la protokolo, ĉar ŝi ne povos sekvi akurate ĉiujn laborkunsidojn, kaj ŝi ankaŭ ne estas plenfida pri ŝia kapablo teknike sekvi la tutan aranĝon. Pro tio ŝi ne volas fari la laboron ĉifoje, kaj ŝi ankaŭ diris ke Rob Murbeck, kiu faris tion dum antaŭaj jaroj, ankaŭ same malgraŭ sia grandega diligento ege maljuniĝis lastatempe kaj havas vidproblemojn, kiuj ankaŭ malebligas al li labori tiorilate. Kaj mi vidas ke do Pedro pretas helpi por la protokoladon, do dankon Pedro. Laŭ mi tio estus tute bona solvo, kaj Ŝana denove volas paroli. Do mi reaktivigas la mikrofonon. Yes, mi aŭdas vin. Do Ŝana uzas du kontojn, ĉu ne? Unu estas sporto, la alia estas Ŝana. Jes. Mi tute ne pendas. Eble tio kaŭzas la strangajn bruojn, fakte. Mi ne bone aŭdas vin. Jes, en unu el la aparatoj bonvolu malŝalti la laŭtparolilojn aŭ la mikrofonon ankaŭ. Do eble, jes. Do Ŝana diras ke ŝi denove solvas teknikaĵon. Do bone, do ĉiukaze pri la protokolado ŝajne estos en ordo kun la helpo de Pedro, kaj do restas al ni nun ankoraŭ 40 minutoj, do se intertempe inter la alvenintoj iuj pliaj volas saluti nome de iu instanco aŭ eĉ transdoni personajn salutojn, simple anonciĝu en la diskutkanalo kaj mi petos reŝalton de via mikrofono. Do Gary. Saluton, yes, mi simple salutos ĉiujn nome de Leago, kiuj restas de ĝi, kaj ankoraŭ sentas sin ligitaj kun ĝi, kaj ankaŭ nome de la sennaciista frakcio, kiu havos sian kunvenon postmorgaŭ. Do dankon, Gary. Ŝana, ĉu vi provos denove? Pardonu, mi ĵus reiris hejmen kaj mi ŝanĝos mian vojon de komunikado el mia poŝtelefono al mia komputilo. Tiam mi malkonektos minuton aŭ du.
notite in ordo. Do mi vidis che Mi volis nur diri che kiel kelkaj el vi jam vidis, kaj hieraŭ ni iom provis tion. Dekstre super la babilejo aŭ fakte sub la listo de partoprenantoj estas diversaj koloraj butonoj, kaj inter ili estas levi la manon. Do, se iu volas paroli, vi povas klaki la butonon, kaj tiam la administranto de la diskuto vidos, ke iu persono volas paroli. Tio faciligos iom la aferon. do mi vidas che kelkaj viciĝis por la salutoj. Do estis Nil unue el Florido. Nil Blonstein. Mi petas reaktivigon de la mikrofono. Saluton. Saluton, ĉu mi estas en la plej frua tempozono el Usono? Mi ne rimarkas aliajn usonanojn ĉi tie, do mi vekiĝis je la kvina horo por provi esti kun vi denove per Zoom. Sukceson al la kongreso. Mi ancora provas esti aktiva. Do, dankon Nil. Do estis ankaŭ Alex Cesario. Do estis du Alex el Brazilo. Alex Santos kaj Alex Cesario. Yes, ankaŭ frumatene. Yes. Do unue Alex Santos. No, eble li ne ĉeestas tuj. Alex Cesario ŝajne estas konektita. Alex Cesario, ĉu vi volas diri kelkajn vortojn? Yes, mi ŝatus gratuli la organizantoj de tia reta kongreso de SAĉ. El Brasil, por mi, fakte estas la mia unua kongreso de SAĉ. Kaj aŭ pandemia evento e tamen ebligas tiaj novaj eblecoj, ĉu ne? Ke multaj personoj kiuj ne povus partopreni de la ordinaraj kongresoj nun povas pere de tiaj virtualaj. Tio fakte ankaŭ estas bona afero. Kaj mi nur faris rimarkon, ĉar eĉ koincide kun la parolo de Neil, ĉar li diris ke frumatenidis, ĉu ne, je la kvina horo, por ni en Brazilo estas la sepa, kaj bedaŭrinde ne povos partopreni en multaj programeroj dum la semajno, ĉar ĝi por ni okazos je la kvara en la frumateno. Do estas mi komprenas ke kiam temas pri organizado de mondaj eventoj, fakte estas tia problemo. Tamen tiu horo de hodiaŭ por ni, malgraŭ estis ke temas pri la sepa horo matene, estas iomete pli taŭga, kaj certe, ekzemple, por multaj amerikananoj en Usono mem, certe estos eĉ pli malĝoja kelkaj horaroj, ĉar fakte malebligas la partoprenadon. Dankon. Yes. Do fakte mi nur povas konstati ke via rimarko estas prava kaj do la programon konstruis homoj ĉefe el centra Eŭropo kaj el Azio, ĉar tiel estas nuntempe. Kaj do efektive tio klarigas tiun
problemon pri horaro. Unu ebla solvo estus ŝovi fakajn kunsidojn en la mateno kaj meti la laborkunsidojn iom pli poste en la tago por ebligi pli vastan partoprenon, sed mi ne scias ĉu nun tiel malfrue ni povas fari tiel drastan ŝanĝon en la programo, do eble oni ankaŭ povas pri tio fakte opini sondi almenaŭ nun inter la partoprenantoj. Ĉar fakte escepte de la prezento de Bialistoko, multaj el la matenaj programeroj povus esti iom ŝanĝitaj. Do fakte estis unu lastminuta ŝanĝo pri la tria laborkunsido, do estos laborgrupo pri reta agado gvidita de Paz en la plej frumatena horo, kaj la tria laborkunsido venos iom pli poste. Do almenaŭ en la fino de tiu tria laborkunsido povos partopreni amerikanoj. Sed mi ne certas ke ni povas nun lastminute komplete reŝanĝi la programon. Sed ĉiuokaze ni notas vian rimarkon kaj faros laŭeble. Teknike tio estas tute ebla, oni povas ŝanĝi al ajna horo, kompreneble, en ajna momento, por ke ĝi estu laŭeble konforma al ĉies bezonoj. La ĉefa problemo estas ke la Tero estas globo. Kaj la horo por ĉiuj el ni. Sed se plejparto de interesitoj pri programero volas elekti konkretan horon, vi vidas, ke la programo ne estas ege riĉa kaj ne la tuta tago kaj nokto estas okupita tie, do oni povas ŝovi kompreneble programerojn al aliaj horoj sen probleme. Do estas multaj intervenoj en la en la skribkanalo. Do Paz volas saluti nome de Lea Komitato kaj Saten Koreio, kaj Vilhelmo petas parolvicon poste. Saluton al ĉiuj partoprenantoj. Vi salutas nome de Lea Komitato kaj nome de Saten Koreio. Bedaŭrinde mi volis lekte ĉiujn partoprenantojn en fizika kongreso, sed bedaŭrinde per la kompilo mi devas paroli. Antaŭe la tempo de Lea Komitato estis en la tago de 20 tamen nun la kunventempo de Lea Komitato estis ŝanĝita, do bonvole vidu la ŝanĝitan programon en la retejo de Sat-Kongreso kaj bonvole partoprenu ĉiuj interesantoj pri la movado de Leaoj kaj Lea Komitato. Dankon. Dankon, Paz. Kaj nun mi petas reaktivigon de la mikrofono de Vilhelmo Lutermano. Do Vilhelmo, ni vidas vin kaj aŭdas vin, ŝajnas, aŭ aŭdas bruojn. Jes, estas via vico.
sed la sono estas ege malbona. Saluton, mi estas tre felicia. Pardon, mi ne prezentis. Mi estas Helmo Lutermano. Vi ancora conas min el antaŭaj jaroj. Mi estas tre felicia esti denove kompreneble ke tie ankoraŭ Do Vilhelmo, mi pardonpetas, sed la sono estas terura, mi sugestas ke vi skribu kion vi volis diri kaj mi laŭtlegos. limigita tio pro la ni povos en la venontaj kunsidoj interparoli pri kunlaborado inter MAS kaj la SAT-eldonfako. Tio estas miaj proponoj, kaj mi esperas bonan kunlaboradon en la venontaj tagoj. Dankon. Dankon, Vilhelmo. Do ankaŭ Josep Mo petis parolvicon. Dankon. Mi estas Jota, no? Mi volas saluti. Mi salutas en nome de la Liberasa Ateneo de Gracia in Barcelona. Dankon. Do, dankon al vi. Do, ĉu ni forgesis iujn intervenpeton aŭ ĉu ĉio estas jam traktita? Do, se ĉiuj havis la tempon diri kion ili deziris komuniki, eble oni povas simple deklari la kongreson oficiale malfermita kaj fari kelkminutan paŭzon antaŭ la sekva programero, kiu estos prelego de Javi Alcalde pri savado de la laborista memoro. Mi pensas ke eble ni povus rapide ankoraŭ trarigardi la programon, ĉu ne, tiel por ripeti kio okazos hodiaŭ kaj eventuale ankaŭ morgaŭ. Ĉu bone? Bone, faru. Jen do do hodiaŭ kiel ĵus diris estos nun prelego de Javier Alcalde pri la saventa memoro de la laborista movado. En la programo vi povas vidi 4 diversajn kolorojn de la programeroj. Do ili estas laŭ la 4 tempozonoj. La centra Eŭropa estas blua. Poste estos 1 horo de peczakuĉoj, do mallongaj prezentaĵoj. Se iu ŝatus aliĝi al tiu ĉi programero, verŝajne eventuale oni ankoraŭ povas aliĝi, ĉar estas libera spaco por tio. Kaj post 2 horoj estos prelego de Carlo Minaja pri historia romano en la Esperanto-literaturo. Kaj la morgaŭa programo komenciĝos je la 9 matene de la centra Eŭropa tempo per laborkunsidoj. Kaj la ceteron de la programo vi povos legi ĉe la retpaĝo, kaj tre valoras regule viziti ĝin por konsulti eventualajn ŝanĝojn. Do jen. Do Sajoa atentigis nin ke Ani Grente ankaŭ petis la parolvicon. Bone, ĉu nun? Ni aŭdas vin, jes. D'accord. Do, mi salutas ĉiujn el la insulo Samos, kie mi eble estas la nura esperantisto, sed
ĉi tie mi instruas al rifuĝintoj, mi instruas la grekan, kaj vendredon mi ŝatus paroli kun ili kaj montri la vivon ĉi tie, sed nun estas grava problemo. Oni annoncis ke la kampo fermiĝos. Oni annoncis vendredon. Do mi ne scias, ĉu oni povus kunigi ĉiujn homojn. Mi scias nenion. Mi ne scias, ĉu tiu eblos, ĉar eble oni anoncas tion kaj poste ili tamen povos eliri, ĉar ili bezonas eliri por diversaj aferoj, kiel iri al la vendejo kaj diferencaj. Do mi ne scias, sed mi esperas ke mi havos eblecon montri al vi kiel oni provas supervivi ĉi tie en la insulo Samos. Do dankon. Do dankon Ani, kaj do Vilhelmo ankaŭ volis diri ion denove. Jes, Vilhelmo, ni aŭdas. Ne, ni ne aŭdas. Aŭ eble estis simple Vilhelmo, ĉu vi denove levis la manon aŭ ĉu estis la antaŭa fojo kiu restis? Do se ŝajnis estis teknika eraro. Do se ĉio estas en ordo pri la malfermo, ni simple paŭzu dum 2-3 minutoj kaj prepariĝu por la tuj venonta prelego de Javi. Do havu agrablan kongreson kaj bonan paŭzeton al ĉiuj.